Transcurría el año 2005, y acababa de ganar el dinero que necesitaba para poder pagar una conexión a internet decente. Lo que más me emocionaba, era pensar en toda la música y los videos que podría descargar gratis. Esa misma tarde me puse a bajar juegos y canciones, que conforme se hacía de noche, fueron volviéndose cada vez más oscuros. Ahí fue cuando cometí mi error. Mientras buscaba en diferentes programas cosas como psicologías y cuentos de terror, me encontré con un archivo extraño, se llamaba Rec 06. Me arriesgué a bajarlo, intrigado por las palabras que alguien había incluido en la descripción del archivo. Este es uno de los 12 sonidos de la grabación original de Hideo Takashima. Si encuentras alguno de los otros 11, contáctate conmigo. Parecía lo suficientemente interesante como para pasar el rato. Reproduje el sonido. No sé muy bien cómo podría definir lo que escuché. Se trataba de algo así como un ronquido, o quizá el gruñido de alguna criatura. Pero ahora que lo pienso, parecía más bien la respiración agitada de un ser que se encuentra a punto de morir, con ciertos arreglos macabros como música de fondo que me pusieron los pelos de punta. En ese instante me di cuenta de que el archivo no se había descargado solo. Había otro en formato TXT, que abría al instante. En él, habían escrito una advertencia que logró hacerme sentir inseguro. Ahora que reprodujiste uno de los 12 sonidos, debes estar preparado para lo peor. Según la leyenda, si no reproduces el archivo Rec 08. Después de haber escuchado cualquiera de los sonidos, tu vida se va a convertir en un infierno. La leyenda es de verdad. Debo confesarte que viví al máximo de estos últimos meses hasta mi última hora con vida. Tal vez haya alguien a quien le gustaría experimentar esa oscura sensación. A continuación te dejaré uno de los 12 archivos de Hideo Takashima, uno de los 12 sonidos originales. Si quieren escuchar los otros 11, contáctense conmigo. Felices pesadillas.